Mga guys, at tumig tuba. Tuba na mo guys ha. Kay baha man namong tuba guys. Di ko katabok among uma guys. Sura uma na mo guys. Buntod. Kita ng puti guys. Yung puti nga langit. Diya sa mong uma. Layo ah. Sabi ka layo. Tabok-tabok ko tuba. Oh guys oh. Oh. Mga guys. Gabi ka na ko among country guys ng liguanan. Lubog lang. Among liguanan guys nga abot na may tinaw. Dugay-dugay pa na mo tinaw guys. Baha pa ng gapon guys. Okay guys oh. Hoy among country guys. Panion miling tri guys. Pwede mamiling. Hindi madagko ang kita na mo guys. Miling mi guys. Wala ko miling tri guys kay gapo ko kulit guys. Okay, so dua na guys. Kapa ay bangan o kuan bukana. Okay. Okay, so tabok ko guys. So ato ni kuan guys. Payag niya akong yuyuan. Yuyo na ko. Atong yuyo. Okay. Tabok ko guys. Okay. Oh. Linda ke view tre guys. Pwede mo lag tre guys. Tre. Pwede mo lag tre guys. Amo guys, ladi. Ladi amo guys. Pwede mo lag. Pwede mo tumong tuba guys. Di lag mo guys. Sate lang ko guys, lag mo. Oh guys. Lindot ko view dre guys. Pwede mo laag. Oh, kabala mo guys. Oh. Lubog lang guys. Dre guys. Lubog tinaw re guys. Ay kita. May among aniad ko ba guys. Oh guys oh. Oh guys. Oh. Among uma guys, layo kayo guys. Buntod kayo guys. Layo kayo baklayo na mo guys. Oh. Guys. Tabok-tabok tribe guys, kana guys, oh, tabok-tabok. Okay guys. Mga guys. Gapon mo ko ulit guys kay gapon sa buntag. Kalaag ko guys. Okay guys oh. Okay guys oh. Pwede mo lag guys sa ladi. Ay mo kaulaw, lag lang. Pwede ihang tamog manok guys. Lag lang mo. Oh. Tira lang lalom oh. Okay guys. Oh. Pindot view guys. Pwede mo picture guys. Pwede mo dag drone. Oh. Hi guys. Oh guys ha. Ato sa kong yuyuan guys. Kong yuyo. Yuyo Michael ko. Wala ako guys. Wala guys. Wala ako guys. Ang kulingaw, ako apil butar guys, ako listro. Guys. Guys oh. Guys. Akong yuyo Michael guys, guys, naguling rin guys. Managabwa. Guys oh. Managabwa rin guys. Oh. Pila kasako habo ari guys. Kaping gatus. Habo ali. Habog ka na guys, tama na ning buntong. Oh guys. Oh. Oh guys. Mga pako guys. Guys. Pwede mga pako. Guys.
Pwede mo magpako guys. Truly. Taghan kapakuan siya guys. Pako. Nay gabi. Wala pa yung unag guys. Gabi lutya. Na guys. Kailan mo na guys. Ano guys. May pako guys. Kailan mo. Bye bye guys. Thank you. Love you.